Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта эрнери хыпарсен тишкерӗвӗ. Хамӑр кӑларӑмра эпир иртнӗ кунсенчи чи паллӑ пулӑмсене тепӗр хут асӑнатпӑр. Шупашкарта Атӑлҫи округӗнчи саккун кӑларакансен ассоциацийӗн ларӑвӗ иртрӗ. Ӗҫлӗ хӑнасем канашлу пӳлӗмӗсенче калаҫнипе кӑна ҫырлахмарӗҫ, тӗрлӗ енӗпе ӗҫлекен предприятисене ҫитсе курчӗҫ. Сӳтсе явнӑ тӗп ыйтусен йышӗнче ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыва хисеплеме юратма вӗрентесси, ҫутҫанталӑк тасалӑхне упрасси, экологие лайӑхлатас тата ытти те пулчӗ. Асӑннӑ ыйтусемпе ҫӗнӗ саккунсем йышӑнмалла е пуррисене улшӑнусем кӗртмелле. Усӑ курнӑ шыва тасатакан станци, хытӑ каяшсен полигонӗ, биологи енчен тасатакан хатӗрсем. Ҫак предприятисем юсавлӑ ӗҫлесен кранра таса шыв юхӗ. Канализаци пӑрӑхӗсем юсавлӑ пулӗҫ. Ҫӳп-ҫапа вара тепӗр хут производствӑна яма май килӗ. Ку тема паян Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи пур 14 регионшӑн та ҫивӗч. Ҫавӑнпа саккун кӑларакансем чӑвашсен тӗслӗхӗпе паллашрӗҫ. Ку енӗпе эпир ыттисенчен кӑшт маларах пынине пытармарӗҫ вӗсем. Ларура хускатнӑ тепӗр тема – ҫамрӑксене патриотла воспитани парасси. Патшалӑх шайӗнче ятарлӑ программа пур. Халӗ регионсенче кирлӗ саккунсем йышӑнмалла. Пухӑннисем шкул саккинченех ҫар хатӗрленӗвӗ ҫирӗпрех пулмаллине, Тӑван ҫӗршыва хисеплеме вӗрентекен уроксем ытларах ирттермеллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енре ку енӗпе ҫӗршер кадет класӗпе шырав ушкӑнӗ хастар ӗҫлет. Ҫара ярас тивӗҫе те республика туллин пурнӑҫласа пырать. Шупашкарти пуҫарусене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн Атӑлҫи федераци округӗн саккун кӑларакансен ассоциацийӗ ҫӗршыв парламентне сӗнӳсемпе тухӗ. Асӑннӑ ларура ҫӗкленӗ тепӗр ыйту – кил-ҫурт таврашӗнчи хытӑ каяшсене илсе тухнишӗн тӳлемелли йӗрке. Ҫак ҫӑмӑллӑхшӑн малашне миҫе тенкӗ кӑларса хума тивӗ-ши? Ҫивӗч ыйтӑва правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта Татьяна Раевская корреспондент пулчӗ. Кубла метршӑн 500 тенкӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти ТСЖсемпе управляющи компанисем хытӑ каяшсене илсе тухнишӗн паян шӑпах ҫакӑн чухлӗ тӳлеҫҫӗ те. Чӑваш Республикинчи тарифсемпе конкурентлӑ политика патшалӑх службинче вара ку виҫе 340 тенкӗрен ытла пулмалла мар теҫҫӗ. Каяшсене турттаракансем пӗлтернӗ тӑрӑх, хаксене ӳстерни ахальтен мар. 500 тенкӗрен йӳнӗрех хакпа вӗсен тӑкаклӑ ӗҫлеме тивет-мӗн. Ҫӗнӗ Шупашкарти управляющи компанисем пӗр вӑхӑт ятарлӑ тӗпчев те ирттерсе пӑхнӑ. Каяшсене хӑйсем полигона илсе ҫитернӗ. Анчах та ку ӗҫ хакла кайса ларнӑран хытӑ каяшсене турттаракансемпе килӗшӳ тума васканӑ. 1989 ҫулхи кӑтартусемпе килӗшӳллӗн кашни ҫын пуҫне ҫулталӑкра вӑтамран 215 килограмм каяш пухӑнать. Каяшсене илсе тухнишӗн хаксене ҫакна шута илсе палӑртнӑ та. Паянхи кун тӗлне ҫын пуҫне миҫе килограмм каяш тухни кӑҫалхи виҫҫӗмӗш квартал тӗлне тин паллӑ пулӗ. Ун чухне вара регионти оператора палӑртӗҫ, шӑпах вӑл каяшсене илсе тухас ӗҫе йӗркелесе пырӗ те. Ытларикун республика ертӳҫи Михаил Игнатьев Оренбург хулинче пулчӗ. Вӑл Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Михаил Бабич ирттернӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Унта ҫӗршыв экономикине сӑтӑр кӳрекен усал ӗҫсемпе кӗрешмелли мелсене сӳтсе яврӗҫ. Тепӗр кунхине вара Михаил Игнатьев Шупашкарта правительство ҫуртӗнче коррупципе ҫыхӑннӑ преступленисемпе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвне ирттерчӗ. Кулленхи ыйтусене пӑхса тухнипе пӗрлех унта иртнӗ ҫулхи ӗҫсене те пӗтӗмлетрӗҫ. 2016 ҫулта коррупци енӗпе 240 преступлени тупса палӑртнӑ. Ҫурри ытла пысӑк укҫапа ҫыхӑннӑ. Пысӑк сӗтев илни 12% ӳснӗ. Взятка илнӗшӗн е панӑшӑн 134 ҫынна явап тыттарнӑ. Тӳре-шара тӗлӗшпе икӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кӑҫал та кун пек пӗр тӗслӗх пур ӗнтӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче те йӗркене пӑсни чакмасть. Уйрӑмах ку нормативлӑ право акчӗсене федераци саккунӗсемпе килӗшӳллӗн ҫырманнипе ҫыхӑннӑ. Муниципалитет пурлӑхӗпе те хӑйсене кирлӗ пек усӑ курни палӑрать. Пӗлтӗр ҫеҫ вырӑнти тытӑмра ӗҫлекен 180 ҫын тӗлӗшпе тӗрӗслев иртнӗ. Ку малтанхинчен тӑватӑ хут нумайрах. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар пӗр-пӗринчен 18 ҫухрӑмра кӑна вырнаҫнӑ. Пӗр хуларан тепӗрне ҫӑмӑл машинӑпа ҫитес пулсан 20 минут кирлӗ. Автобуспа е маршрутлӑ таксипе каяс пулсан вара ҫынсен икӗ сехет маларах пуҫтарӑнса тухма тивет. Унсӑрӑн ӗҫе юласси те инҫе мар. Кӗске ҫул ҫинчи йывӑрлӑхсем пирки Мальвина Петрова каласа кӑтартать. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Иванов паян ҫуран. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе вӑл ирхи 7 сехетренпе Ҫӗнӗ Шупашкарти лару-тӑрӑва тишкерет. Кунта пурӑнакан, анчах та Шупашкарта ӗҫлекенсем кирлӗ ҫӗре юлса ҫитесрен пӑшӑрханаҫҫӗ иккен. Автобуссем сайра ҫӳреҫҫӗ, маршруткӑсем вара лӑк тулли пулнӑран пачах чарӑнмаҫҫӗ. Тепер йывӑр ӗнтӗ. А мӗншӗн? Сахал ҫӳрес. Ахаль виҫӗ. 331-мӗш виҫӗ хут виҫӗ машин карӗ, пӗри те чармарӗҫ. Вӗсем питком каҫса така, тулли каяҫҫӗ. Халӑха турттаракан транспортра ларакансемпе тӑракансен шучӗ виҫеллӗ. Ытларах пулсан – штраф. Ҫапла пӗрисене патшалӑх автоинспекторӗсем чарнӑ та васкакансем тата 20 минут ҫухатнӑ. Ҫапӑҫса кӗрсе ларатӑн. Аран-аран. Хӑҫантанпа ҫак лару-тӑру? Эп хӗлӗпе ҫӳреп, вот хӗлӗпе ҫакӑн пек. Аптранӑ кӑвакал кутӑн чӑмнӑ тенешкел вӑхӑтра тата транспортра ларса ҫитес тӗллевлисем малтан каялла хула варрине ларса каяҫҫӗ. Унтан хула тӑрӑх ҫаврӑнса Шупашкара ҫитеҫҫӗ. Йывӑр пулӗ, ҫын нумай ӗҫе каякансене йывӑр ӗнтӗ, вӗренме каякансене эпир вӗренме каймастпӑр вӗт. Капла тахҫан та пӗрре кӑна каятпӑр та. Пӗрре кайнӑ чух кӗсье ҫӳхелни туйӑнмасть. Кашни кун ярӑнакансем вара сахалтан та 13 тенкӗ ҫухатма пултараҫҫӗ. Маршруткӑпа кайсан 25 тенкӗ тӳлен те пӗр хуларан тепӗр хула вӗҫне ҫитетӗн. 101-мӗш автобуспа кайсан тепӗр хулара урӑх транспорта куҫма тивет. Вара чи сахалли тепӗр 13 тенкӗ тухса каять. Ҫавӑнпа та ҫынсем ҫула май каякан ҫӑмӑл машинӑсене чарма пикенеҫҫӗ. Ку ыйтӑва пӗрмайпа татса пама пулать. Ирсерен тата каҫсерен ҫынсем ытларах ҫӳренӗ вӑхӑтра тепӗр икӗ автобус е маршрутлӑ такси ямалла кӑна. Чӑваш автотрансри е харпӑр хӑй турттаракансемпе килӗштермелле. Маршрутлӑ таксисемпе автобуссен шучӗ чӑнах та сахал. Ҫынсене турттарса услам тӑвакансем вара ҫакна акӑ мӗнпе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫӗн Шупашкартан Шупашкара ҫӳремелли билет хакӗ 25 тенкӗ. Ҫак укҫапа маршрута тытса тӑмалли тӑкаксене саплаштарма питӗ хӗн. Ҫӗнӗ Шупашкарти панкрута тухма пултаракан троллейбус управлени пирки те асӑнчӗ министр. Депутатсем Ҫӗнӗ Шупашкарти троллейбус управление парӑмӗсене саплаштарма 51 миллион хушма пулӑшу парас тӗллевлӗ. Халӑха турттаракан транспорт шучӗ ӳсетех ҫитес эрнерен. Ҫулсерен тӗплӗ юсав программипе нумай хваттерлӗ кивӗ ҫуртсенче юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Лифтсене те ылмаштараҫҫӗ. Пӗлтӗртенпе Шупашкарта пурӗ сакӑр ҫӗнӗ лифт вырнаҫтарнӑ. Ҫак кунсенче Мускав проспектӗнче вырнаҫнӑ 38-мӗш ҫуртра та ҫӗнӗ лифтсем хута ячӗҫ. Вӗсем мӗнле ӗҫленине Анастасия Алангина тӗрӗслерӗ. Тӗп хулан Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче вырнаҫнӑ ҫак ҫурта 1986-мӗш ҫулта ҫӗкленӗ. Кунти тиев хӑпартмалли тата пассажир лифчӗсемпе 30 ҫул ытла усӑ курнӑ. Юлашки ҫулсенче вӗсем уйрӑмах япӑх ӗҫленӗ. 60 метр ҫӳллӗш 17 хутлӑ ҫуртра пурӑнакансене ку хӑратнӑ. Кирлӗ ҫӗре вӗсем час-часах ҫуран ҫӳренӗ. Лифтсен хӑш-пӗр пайне хӑйсен вӑйӗпе улӑштарнӑ. Анчах ку вӑраха пыман. Тинех кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Ҫуртра вӗр-ҫӗнӗ лифтсем ӗҫлесе кайрӗҫ. Лифчӗсем паянхи кун йӳнӗ мар. Ҫак икӗ лифтшӑн 3 миллион ҫурӑ укҫа тӑкакланӑ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарта 1124 лифтӑн усӑ курмалли вӑхӑчӗ вӗҫленнӗ. Ҫак хатӗрсене 25 ҫул иртсен ҫӗнетсе пымалла. Хӑш ҫуртри лифта хӑҫан улӑштарассине республикӑри тӗп юсав фончӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Чылай кӗтмелле пулсан юсав вӑхӑтне васкатма та пулать иккен. Кун пирки хула администрацине пӗлтермелле. Анчах ҫуртра тӗплӗ юсавшӑн тӳлесе тӑракансен йышӗ 90 процентран сахал мар пулмалла. Унсӑр пуҫне экспертсен лифт юрӑхсӑр пулнине ҫирӗплетмелле. Иртсе пыракан эрнери лайӑх хыпарсенчен пӗри ака уйӑхӗнчен пенси виҫи ӳсни. Чӑн та халӑхра кун пирки тахҫанах иккӗленӳллӗ сӑмах-юмах та ҫӳрет. Енчен те ватӑсен пенсине ӳстерчӗҫ пулсан япаласем хакланса каясса кӗтсех тӑр теҫҫӗ. Апла-и капла-и вӑхӑт кӑтартса парӗ-ха. Халӗ вара пенсисен ҫӗнӗ виҫи пирки сӑмахӑмӑр. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин йышӑнӑвӗпе пенсионерсен пурӑнмалли виҫи 1% ҫурӑ ӳснӗ. Ҫавна пула пенсисене хӑпартма йышӑннӑ та. Ку вӑрҫӑ ветеранӗсемпе инвалидсене, пуҫне хунӑ ҫар ҫыннисен амӑшӗсене, Ленинграда хӳтӗлекенсене пырса тивет. Кун пек пенсие республикӑра 27 пин ҫын илсе тӑрать. Вӑл 113 тенкӗ ӳссе 7 пин те 700 тенкӗпе танлашӗ. Сусӑр ачасен тата ачаран пӗрремӗш ушкӑн инваличӗсен 12 пин те 100 тенкӗ пулӗ. Ҫавӑн пекех страхланӑ пенсисен калӑпӑшӗ те ӳсет. Ӗҫлемен ватӑсем вӑтамран 12 пин те 800 тенкӗ илсе тӑрӗҫ. Аса илтеретпӗр, вӗсен тупӑшӗ нарӑсӑн пӗрремӗшӗнчен 5% ытларах ӳснӗччӗ ӗнтӗ. Ҫулленех республикӑра пуш тата ака уйӑхӗсенче туберкулезпа кӗрешмелли салтак тӳми уйӑхлӑх иртет. Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫак кунсенче ӳпке сывлӑхне тӗрӗслеме сӗнеҫҫӗ. Куҫса ҫӳрекен флюорографи комплексӗсем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар урамӗсенче, Кӳкеҫре, Лапсарта, Чантӑр ялӗнче, Атӑл леш енче ӗҫлӗҫ. Юлашки вунӑ ҫулта Чӑваш Енре ӳпке чирӗпе аптӑракансен йышӗ икӗ хут, вилекенсен йышӗ виҫӗ хут чакнӑ. Рентгенпа тӗрӗслев тухни вара усал инфекцие тупса пуҫламӑш тапхӑртах сиплеме май парать. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗчченех ҫак мелпе усӑ курма пулӗ. Хӑвӑрпа пӗрле паспорт тата страхлакан полис пулмалла. Флюорографи комплексӗн ӗҫ йӗркине эсир экран ҫинче куратӑр. Ӑна Сывлӑх сыхлав министерствин интернетри сайтӗнче те тупма пулать. Ҫын организмӗн 60-70 проценчӗ шывран тӑни паллӑ. Ҫавӑнпа мӗнле шыв ӗҫни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ун пахалӑхӗ пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Ӑна Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Ыйтӑва манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева тишкерчӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управлени ертӳҫи Надежда Луговская каланӑ тӑрӑх, республикӑра ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ япӑх мар. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх хуласенче вӑл 93 процентпа танлашать, ял тӑрӑхӗсенче 47 процента яхӑн. Ялсенче пурӑнакансем ытларах пусӑ тата ҫӑл шывне ӗҫеҫҫӗ. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, унти шыв пахалӑхӗпе тата тасалӑхӗпе ытларах чухне тивӗҫтермест. Ҫавӑнпа та район тата ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен ҫакна шута илмелле. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов шыв тӗлӗшпе ҫӗнӗ саккун йышӑнма сӗнчӗ. Ларура сывлӑха ҫирӗплетекен лагерьсенче ачасем мӗн ӗҫне те кӑсӑкланчӗҫ. Раҫҫейри регионсенче ку енӗпе лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Инфекципе аптранӑ тӗслӗхсем те сахал мар пулнӑ. Шыв пахалӑхне кунашкал учрежденисенче ҫирӗпрех тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Хӑш-пӗр вӗренӳ учрежденийӗсенче сывлӑх енчен хавшак ачасем валли апатланма услови туса ҫитермен. Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ тимлӗхре тытнине каларӗ. Ҫитменлӗхе авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пӗтерме ыйтрӗ. Этем сывлӑхӗпе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ тепӗр ыйту – эрех-сӑрапа айкашни. Республикӑри йӗркене пӑснине асӑрхаттаракан комисси ларӑвӗнче вӑл тӗп вырӑнта пулчӗ. Чӑваш Енре эрех сутма 684 лицензи панӑ. Пурӗ 3000 ҫурӑ лавккапа кафе тытса тӑраҫҫӗ вӗсен хуҫисем. Ку Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пысӑк Раҫҫейре вара тӑваттӑмӗш кӑтарту. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин шучӗпе ку вӑхӑтлӑх пулӑм. Кӳршӗ регионсен тӗслӗхне пӑхас пулсан ҫакӑ курӑнать. Темиҫе вӗтӗ лавкка вырӑнне халӗ пысӑккисем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫакна кӑҫал 150 лицензи сахалрах пани те ҫирӗплетсе парать. Иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче эрех сутмалли йӗркене ҫирӗплетнӗччӗ. Часах вӑл тата та хытӑрах пулӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсенче эрех ярса паракан кафесем пачах та пулмалла мар. Унсӑр пуҫне патшалӑх стандарчӗпе ҫирӗплетнӗ кафесемпе ресторансем ҫеҫ талӑкӗпех эрехпе сӑйлама пултараҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, шӑпах эрех уҫса сутакан вырӑнсенче час-часах хирӗҫӳ сиксе тухать. Киревсӗр ӗҫсем те унта ытларах пулаҫҫӗ. Чӑн та, ӗҫкӗҫсен йышӗ чакни палӑрать. Паян кун тӗлне республикӑра 25 пин ҫын ӗҫнине пула ятарлӑ шутра тӑрать. Ку пӗлтӗрхинчен 20% сахалрах. Шкул вӗрентекенӗн мӗнлерех пулмалла? Уроксем кӑсӑклӑрах иртчӗр тесен мӗнле меслетсемпе усӑ курсан аванрах? Кун пирки тӗп хулари ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурса хутшӑнакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти 48-мӗш шкулта ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурсӑн хулари тапхӑрӗ иртрӗ. Ирина Диарова 22 ҫул Шупашкарти 33-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литература урокӗсене вӗрентет. 2005-мӗш ҫултанпа хӑй ӗҫӗнче Мещерякова системине тӗпе хурать. Тепӗр майлӑ каласан, ун вӗренекенӗсем хула ачисем пулин те чӑваш чӗлхине вырӑсла куҫармасӑрах ӑша хываҫҫӗ. Чи кирли – ачасене килӗшет тет вӑл. Эпӗ халӗ тин анчах методика семинарӗ конкурсран тухрӑм. Унта эпӗ хамӑр Альбина Витальевна Волкова доцентпа кӑларнӑ тӗссен словарьне, словарӗ ҫинчен каласа патӑм тата поэмӑри, Нарспи поэмӑри концептсем пирки каласа кӑтартрӑм. Эп ҫак конкурса ҫав тери тӗплӗн хатӗрленсе хам валли мӗн тӗрлӗ материал курмарӑм пуль. Хальччен пӗлмен статьясем, хальччен пӗлмен тӗрлӗ интереслӗ кӗнекесем тупса вуларӑм. Ҫав тери кирлӗ конкурс. Ҫулсерен иртекен ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурсӑн хулари тапхӑрӗнче кӑҫал 27 вӗрентекен хӑй ӑсталӑхне тӗрӗслеме шутланӑ. Вӗсенчен 12-шӗ иккӗмӗш тапхӑра тухнӑ. Малтанах вӗсем «Урок тата ӑсталӑх урокӗ» конкурсра ҫӗнтернӗ. Халӗ педагогика канашӗ тата методика семинарӗ тупӑшӑва хутшӑнчӗҫ. Тӳресен пӗтӗмлетӗвӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарти 46-мӗш гимназире вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекенӗ Диана Харченкӑна ҫитекен пулмарӗ. Шӑпах вӑл ака уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен 29-мӗшӗччен Чӑваш Енри ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурса хутшӑнса хула чысне хӳтӗлӗ. Кам пӗлет, тен, малалла Раҫҫей шайне те ҫитӗ. Ҫӗршыври пиллӗкмӗш професси чемпионачӗн пӗр тапхӑрӗ ҫак кунсенче Шупашкарта иртрӗ. Хими анализӗ тата электроника специальноҫпа 26 регионти студентсемпе ҫамрӑк рабочисем тупӑшрӗҫ. Ӑмӑртӑва манӑн ӗҫтеш Дина Кустова та ҫитсе килчӗ. Чӑваш Республики ҫамрӑк профессионалсем чемпионата чи малтан хутшӑннӑ регионсенчен пӗри. Унтанпа пирӗн патра тӑваттӑн чемпионат ирттернӗ. Хальхинче Мускавран, Самартан, Челябинскран, Тамбовран, Новосибирскран регионсенчен 36 ҫӗнтерӳҫӗ килсе ҫитнӗ. Кунта мала тухнисен ячӗсем пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Краснодарта иртекен финала хутшӑнӗҫ. Ачасене вӑл питӗ интереслӗ, мӗншӗн тесен вӗсем мӗн чухлӗ ҫавӑн пек профессине кӗрсе кайса ӑнтӑлса вӗсем хӑйсене хӑйсем лайӑх ҫак профессине алла илес тесе тӑрӑшса тата ҫак профессипе ӗҫлесе хӑйсен пурнӑҫне йӗркелесе пыни пирӗншӗн вӑл чи хаклӑ. Студентсемпе пӗрле Шупашкара вӗрентекенсем те килнӗ. Вӗсем WorldSkills пӗлтерӗшлӗ пирки, ӑста рабочисене хатӗрлесси пирки калаҫрӗҫ, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнчӗҫ. Ҫурхи каникулта чылай ашшӗ-амӑшӗ ывӑл-хӗрне мӗнпе кӑсӑклантармалли пирки пуҫ ватать. Пусмӑрламасӑр ача кӑмӑллакан киленӗҫе шыраса тупма тӗрӗссипе йывӑрах та мар иккен. Шупашкарти кванториумра физика, хими, информатика йышши йывӑр предметсене выляса та кулса ӑса хывма пулать. Ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче кунта ятарлӑ программа ӗҫлерӗ. Куҫ хупса илнӗ самантра хытса ларма пултаракан, ҫав вӑхӑтрах алӑра ирӗлсе тӑракан шывпа крахмал хутӑшӗнчен бронежилет е тата космонавт валли ятарлӑ тумтир хатӗрленӗ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ иккен. Ачасене илӗртме шухӑшласа кӑларнӑ та аслисемшӗн те питӗ кӑсӑклӑ экспериментсем ирттереҫҫӗ кунта. Калӑпӑр, пӗр хутӑшранах тӗрлӗ условисенче тӗрлӗ йышши япала туса кӑлараҫҫӗ. Кунта витӗр курӑнакан таса шӗвекре йӑс купоросӗ. Кунта вара тӳрех асӑрхама ҫук малахит текен паха йышши чул кристаллӗсем. Мӗнпе мӗн хутӑштармаллине пӗчӗк алхимиксем питӗ лайӑх чухлаҫҫӗ. Вӗри шывра кирлӗ чухлӗ тӑвар, апат соди ярса хутӑштармалла. Унтан ятарлӑ варенкипе сӑрӑхтармалла. Хура е тусан лексен кристалл ҫитӗнтересси пулмасть теҫҫӗ шур халатлӑ ӑсчахсем. Унтан икӗ уйӑх таран малахит е азурит кристаллӗсем ҫитӗнессе кӗтмелле. Кунта вара вак-тӗвек пластика та чун кӗртме май килет. Пайӑн-пайӑн пуҫтарнӑ конструкцие тӗрӗс программӑласан хусканакан йытӑ та, ҫын та, слон та пулма пултарать. Чи кирли – ача шухӑшне куҫран вӗҫертмелле мар. Пуҫра тӗвӗленнӗ ӗмӗтне чӑна ҫавӑрма пулӑшмалла, тет вӗрентсе мар, тус-юлташла пуплесе Татьяна Копышева. Халӗ ачасем ятарлӑ олимпиадӑна хатӗрленеҫҫӗ. Район олимпиадисем витӗр ӑнӑҫлӑ тухнисене кунта апрелӗн 23-мӗшӗнче кӗтетпӗр. Республика шайӗнчи тапхӑрта ҫӗнтернисем Тутарстанра иртекен Раҫҫей ӑмӑртӑвне кайӗҫ. Пултаруллисенчен пултаруллӑраххисем Коста-Рика хулине ҫитӗҫ. Ку ачасене нимӗнле телевизор та, компьютер та кирлӗ мар. Сенкер экран сӗнекен геройсенчен кая мар сӑнар калӑплама та, ӑна кирлӗ пек ӗҫлеттерме те пултараҫҫӗ вӗсем. Пирӗн ачисем вун ҫултан ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Хывсан вӗрентеҫҫӗ кунта самолетсем тума, роботсене пуҫтарма, электротехнические изделисене тума, программ, компьютерный программ ҫырма, биологине, химине, физикине школтан программине вӑйлӑрах вӗренетчӗ. Ачасен технопаркӗнче ултӑ квантум ӗҫлет. Пӗринче лазерпа йывӑҫ касаҫҫӗ, тепринче тӗрлӗ йышши ӳсен-тӑран ҫитӗнтереҫҫӗ. Кунта вара ятарлӑ кӑткӑ йӑвинче хурт-кӑпшанкӑ хӑтланӑвне сӑнаҫҫӗ. А кунта вара ҫакнашкал чипер шуйсене сӑнаса пурӑнаҫҫӗ те унтан тӗрлӗрен опытсем ирттереҫҫӗ. Пӗрремӗш хут килсе курнисем кунтан тухасшӑн та мар. Чун киленӗҫне пархатарлӑ ӗҫпе ҫирӗплетес ӗмӗтлисем валли алӑксем те, чунсем те уҫӑ. Ҫуркуннехи каникул тапхӑрӗнче Шупашкарти вӗренекенсем тӳлевсӗрех спорт керменӗсене ҫӳреме пултарчӗҫ. 39-мӗш шкулта ӑс пухакансем тӗслӗхрен «Спартак» спорт комплексӗнче вырнаҫнӑ бассейна ҫул тытрӗҫ. Вӗсен савӑнӑҫне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 2-мӗшӗччен «Спартак» спорт керменӗ пурне те сывлӑха ҫирӗплетме йыхравлать. Ир пуҫласа кӑнтӑрла иртни 3 сехетчен кунта савӑк кӑмӑл хуҫаланать, ачасен шӑв-шавӗ тӑрать. 39-мӗш шкулта вӗренекенсемшӗн ҫак кун нумайлӑха асра юлӗ. Паян эпир ачасемпе 20 ача пирӗн хушӑра ҫакӑнта шыва кӗме, савӑнма каникул вӑхӑтӗнче вӑхӑта усӑллӑ ирттерме килтӗмӗр. Ашшӗ-амӑшӗсем ачасене каникул вӑхӑтӗнче ҫакӑн пек илсе ҫӳренӗшӗн питӗ савӑнӑҫлӑ. Эдуард Луговников пиллӗкмӗш класра вӗренет, пӗчӗкренех ишме кӑмӑллать. Каникулта тусӗсемпе бассейнра тӗл пулни ҫав тери савӑнтарнӑ ӑна. Дома нечего делать. Килте телевизор пӑхса лариччен, паллах, кунта килни лайӑхрах. Каникулӗпе килте пултӑм. Каникул вӑхӑтӗнче пурте пӗрле пӗрремӗш хут пуҫтарӑнтӑмӑр. Ку мана ҫав тери килӗшрӗ, пӗрле туслӑн. Кунта пурте спортсменсем. Вӑй-хӑвата ҫирӗплетнипе танах пӗр-пӗринпе туслашма май пур, шывӗ лайӑх, ӑшӑ. Ҫуркуннехи каникул вӗҫлениччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫапла пулсан вӑхӑтпа усӑ курса юлмалла. Пӗтӗмпех шкул ачисем валли тӳлевсӗрех 10 физкультурӑпа спорт комплексӗ ӗҫлет. Вӗсенче шыва кӗме ҫеҫ мар, тренажерпа фитнес залӗсенче сывлӑха ҫирӗплетме те пулать. Шывра ишни сывлӑхшӑн усӑллӑ пулнине кашниех пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа ачасем те бассейна тулли кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ. Ҫуркуннехи каникулта ҫеҫ мар, ҫуллахинче те вӗсем бассейна тӳлевсӗрех килме май пуласса шанаҫҫӗ. Чӑваш Республикин тулашӗнчи чӑвашсен культура автономийӗсем еплерех ӗҫлеҫҫӗ? Тӑван культурӑна, чӗлхене, чӑвашлӑха, йӑла-йӗркене аталантарас тесе мӗнле ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ? Ҫак ыйтусене пӗрлӗхре пирӗн вӑй ятпа ирттернӗ ҫавра сӗтелре сӳтсе яврӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршывра паян 1 миллион та 430 ытла пин чӑваш пурӑнать. Вӗсенчен ытларах пайӗ пирӗн республикӑра тӗпленнӗ. Ыттисем вара пӗтӗм ҫӗршывӗпе саланнӑ. Чӑвашсен федераци наципе культура автономийӗн президенчӗ Леонид Черкесов ентешсем ҫӗршывӑн кирек хӑш кӗтесӗнче пурӑнсан та хӑйсене мӑнаҫлӑ туйччӑр тесен чылай ӗҫ тумаллине палӑртрӗ. Пушкӑртра Константин Васильевич Ивановӑн юбилейне мӗнле туса Слакпуҫӗнче пысӑк мероприяти туса килтӗмӗр, ӑна астӑватӑр пулӗ. Крымра ҫавӑн пек Акатуй турӑмӑр, ӑна вӗт пуҫтарӑнса кай-ха, пилӗкҫӗр-ултҫӗр ҫын. Тӗллев лартрӑмӑр тата кӑҫал Мурманскран Байкала ҫитиччен тесе Байкалра мӗн чӑваш культура кунӗсене тӑваспӑр тесен те Иркутскинче. Ку ҫеҫ те мар, калӑпӑр, халиччен ирттернӗ уявсене те анлӑлатма палӑртнӑ. Кӑҫал, тӗслӗхрен, Республика кунӗнче пирӗн тӑрӑха 60 ытла регионта пурӑнакан чӑвашсем килсе ҫитӗҫ. Кашниех чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ курав йӗркелессе пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев. Ҫитменлӗхсемсӗр те мар, калӑпӑр, патшалӑх гранчӗсем ҫукки ура хурать, апла пулин те чӑвашсен культура автономийӗсем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Плансем тӑрӑх пирӗн 28 мероприяти ирттеретпӗр эпир ҫулталӑкне. Анчах та вӑл 28 вӑл план тӑрӑх, анчах эпир хамӑр пурнӑҫра ирттеретпӗр 50 ытла мероприяти. Мӗншӗн тесессӗн эпир плана кӗртместпӗр Мӑнкунне, Ҫӑварнине, ачасене вӗренсе пӗтернӗ кунсенче. Мӗншӗн тесессӗн эпир тачӑ ҫыхӑнатпӑр хамӑрӑн управлени образованийӗпе, отдел культурипе. Ҫавӑнпа та пирӗн Белебе тӑрӑхӗнче 13 000 те 800 чӑваш хутшӑнать тата. Пирӗн чӑвашсем нумай Питӗр хулинче. Официальный статистикӑпа 14 000 ҫынсем унта пирӗн. Эпир чӑнах та чӑваш чӗлхине манмастпӑр. Пирӗн чӑваш ҫӗршыва манмастпӑр. Мӗншӗн тесен чӑнах та ҫакӑ пирӗн туйӑм ӗнтӗ вӑл, ҫакӑ пирӗн юратнӑ, вӑл пирӗн, наверное, аннен сӗтӗпе пирӗн ҫине ларнӑ. Ҫавӑнпа та эпир Питӗр хулинче тӗл пулатпӑр. Кварталта пӗр раз тӗл пулатпӑр. Эпир Кӗрсӑри, Ҫӑварни, Акатуй ирттеретпӗр чӑнах та. Пирӗн юратнӑ артистсем пыраҫҫӗ-ха ӗнтӗ паллах унта. Кӑҫал наци телевиденийӗ спутника тухма тытӑннӑранпа кашни киле чӑваш хыпарӗсем ҫитме пуҫларӗҫ. Ҫавра сӗтеле пуҫтарӑннӑ чӑвашсем куншӑн иксӗлми савӑннине пӗлтерчӗҫ. Эпир тахҫанах кӗтнӗччӗ халӑх, халӑх кӗтет. Мӗншӗн тесен ҫынсем пурте ҫавӑн ҫинчен калаҫаҫ, пурте пӗр-пӗрне шӑнкӑравлаҫ, Чӑваш Республикинче те шӑнкӑравлаҫ, ҫӗр ҫывӑрмасӑр кӗтсе лараҫ. Ҫав передачӑсене чӑвашла вот, питӗ пысӑк ӗҫ туни пулчӗ вӑл ҫав. Ҫавӑншӑн питӗ пысӑк тав сӑмах калас килет. 18-мӗш хут иртекен «Кӗмӗл сасӑ» фестивале кӑҫал 28 юрӑҫпа 5 ансамбль хутшӑнчӗ. Уяв сумӗ ӳссе пынӑ май унта килес текенсен йышӗ ӳссех пырать. Ҫавӑнпа чи малтанах ҫӗнтерӳҫӗсене район шайӗнче палӑртрӗҫ. Шӑпах вӗсем тӗп парнешӗн, гран-пришӗн тупӑшрӗҫ те. Кӗмӗл сасӑ ята ҫӗнсе илес текенсем иртнӗ канмалли кунсенче Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче тупӑшрӗҫ. Михаил Федоров, Алена Агӑшпи, Андрей Думилин, Константин Рязанов, Светлана Печникова. Ҫак ятсене паян чӑваш эстрадине килӗштерекенсем аван пӗлеҫҫӗ. Вӗсене тата вун-вун чӑваш юрӑҫне шӑпах «Кӗмӗл сасӑ» пысӑк сцена ҫине кӑларнӑ. Ҫулсерен иртекен «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль эстрада ҫӑлтӑрӗсен хӑйне евӗр лаҫҫи пулса тӑчӗ. Кӑҫалхи конкурс фестивале Сарӑ ту, Чӗмпӗр, Пушкӑрт, Оренбург чӑвашӗсем килме хапӑл тунӑ. Эпир килнӗ хисеп туса сирӗн вата хӑнана, пирӗн вата сума суса пырса курӑр хӑнана. Конкурсра пӗччен юрлакансене тата ансамбльсене уйрӑммӑн хакларӗҫ. Ушкӑнсем хушшинче Самар тӑрӑхӗнчен килнӗ Антонинӑпа Татьяна Сашинӑсене ҫитекенни пулмарӗ. Туянатчӗ уҫӑлать те алӑк, эс кӗретӗн ӑшӑ кулӑпа. Шӑнтӑм сивӗ урамра ҫанталӑк, ӑшӑ пирӗн юратӑвупа. Сумлӑ жюри палӑртнӑ тӑрӑх «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль гран-прине Ҫӗмӗрле хулинчен килнӗ Екатерина Сулимкина тивӗҫрӗ. Юрӑҫсене уйрӑм номинацисенче те палӑртрӗҫ. Светлана Бахтинӑпа Дина Агеевӑна чи ҫепӗҫ пикесем терӗҫ. Куракансем вара Олеся Тушкинӑпа Валентина Тимофеевӑшӑн сасӑларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хаклӑ парнесемпе тата хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Республикинче ултӑ патшалӑх театрӗ, 50 яхӑн халӑх театрӗ, культура ҫурчӗсенче вара 580 театр ушкӑнӗ ӗҫлет. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе тунтикун мартӑн 27-мӗшӗнче театр кунӗ тӗлне Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан тупӑшу хӗрӳрех те пулса тухрӗ кӑҫал. Вӗсене Чӗмпӗр, Ӗпхӳ тата Мускав хулинчен килнӗ театр критикӗсем пахаларӗҫ. Чӑваш театрӗсене ют ҫӗртен килнӗ тӳресем пахалани конкурса ҫӗнӗ варкӑш кӗртнипе пӗрлех хамӑр пултарулӑха айккинчен сӑнама пулӑшать. Шутлатӑп, мӗншӗн тесен вӗсем кунти ҫынсене капла никама та пӗлмеҫҫӗ вӗт-ха. Вӗсен тус-юлташсем ҫук кунта. Чи юратнӑ театр ҫук кунта вӗсен. Урӑх ҫӗртрен килнӗ ҫынсен ҫавӑнпа та вӗсен пӗрремӗш курни пире хак пани аван пуль тетӗп. Пӗр хуранра вӗрекен ҫынсем пӗр-пӗрне хакланӑ чух куҫ ҫивӗчлӗхӗ чакать темелле. Кӑҫалхи чӗнтӗрлӗ чаршав уҫӑлсан вара театрсен паха енӗсем кӑна мар, ку таранччен асӑрхаман кӑлтӑксем те ҫиеле тухрӗҫ. Лучше всех, на самом деле, показала себя опера. Оперӑпа балет театрӗнче тӑрӑшакансем балетмейстерпа ӳнерҫӗсем питӗ маттур. Ҫамрӑксен театрӗ тӑвӑр вырӑнта мӗскӗнленсе ӗҫлеме тивет пулсан та хӑйсене питӗ лайӑх енчен кӑтартрӗ. Пуканесен театрӗ те питӗ чаплӑ. Чӑваш драма театрӗ вара ҫӗнӗлле шухӑшлакан, хальхилле сывлакан ҫынна кӗтет. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫичӗ номинаципе палӑртрӗҫ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн ӗҫченӗсем уйрӑмах палӑрчӗҫ кӑҫал. Сцена ҫине виҫӗ хут хӑпарчӗҫ вӗсем. Анчах ҫӗнтерӳҫӗсем мухтанасси пирки мар, пултарулӑхне туптасси пирки пуҫ ватаҫҫӗ. Яланах мухтасан тӗрӗс мар ӗнтӗ, ун пек пулма пултараймасть пирӗн ӗҫре ялан мухтани. Ҫав хушӑрах пире ятласа та илме пултараҫҫӗ, мӗншӗн тесен пур енӗпе те тап-таса тикӗс ниепле те пулма пултараймасть пуль тетӗп. Ҫавах пӗр-пӗр кӑлтӑк сиксе тухать, вӗсен критиксен ӗҫӗ ҫав. Вӗсене каламасан эпир малалла ӳсейместпӗр, аталанаймастпӑр. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ Чӗнтӗрлӗ чаршавра пӗрре мар ҫӗнтернӗ. Хальхинче ачасем валли лартнӑ чи лайӑх спектакль номинацире палӑрчӗ. Пӗтӗм тех состав теҫҫӗ. Вӗсем декорацисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Художникӗ унта асапланать, мӗн тӑвать. Тӗрӗссипе каласан, ӗҫӗ нумай. Ӗҫленӗ чухне ун ҫинчен шухӑшламастӑн. Эп ҫавӑнта ҫӗнтерӳҫӗ спектакль лартатӑп тесе шухӑшламастӑн. Оперӑпа балет театрӗн «Спящая красавица» тӗп номинацире ҫӗнтерчӗ, чи лайӑх спектакль пулса тӑчӗ. Оперӑпа балет театрӗ пурне те Пӗтӗм тӗнчери балет фестивальне йыхравлать. Черетлӗ уяв ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗшӗччен пырӗ. Кӑҫалхи уяв программипе Татьяна Раевская паллаштарать. Кӑҫалхи балет фестивалӗ 21-мӗш. Вӑл ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче «Жизель» премьерӑпа уҫӑлӗ. Композиторӗ Адольф Аден. Тӗрӗссипе каласан, «Жизель» балет пирӗн сцена ҫинче пӗрремӗш хут мар. Шӑпах унпа 50 ҫул каялла Чӑваш Енри балет историйӗ ҫырӑнма пуҫланӑ та. Анчах та ҫӗнӗлӗхсемсӗр те пулмӗ. Ташӑ ӑсталӑхне туптама тӗслӗхрен Мари патшалӑх оперӑпа балет театрӗн артистне Елена Фирсовӑна чӗнсе илнӗ. Сӑмах май, ҫак черчен пике хӑй вӑхӑтӗнче асӑннӑ спектакльти мӗнпур роле калӑпланӑ. Хальхинче тӗп рольсене Михайлов театрӗн артисчӗ Сабина Япаровӑпа пысӑк театртан килнӗ Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Андрей Меркурьев пурнӑҫлӗҫ. Фестиваль валли уйӑрнӑ укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ шӑпах ҫак спектакле кӑларма тӑкакланӗ те. Балета хутшӑнакан ташӑҫӑсен тумне, декорацине ҫӗнетме ҫеҫ 2 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Сцена тумӗ йӳнӗ мар, пӗр пуанти ҫеҫ 10 000 ытла тӑрать. Вӗсем вара часах юрӑхсӑра тухаҫҫӗ. Кӑҫалхи фестивале чӑваш балечӗ 50 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫавӑнпа балет ветеранӗсене тӗнчипе паллӑ хореографсемпе ташӑсене чӗнсе илнӗ. илнӗ. Балет тӗнчине кӑмӑллакансене тата та нумай ҫӗнӗлӗхсем кӗтӗҫ. Кашнинех «Баядерка», «Спящая красавица», «Золушка» спектакльсене курса савӑнма май килӗ. Пӗтӗм тӗнчери 21-мӗш балет фестивалӗ ака уйӑхӗн 9-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленӗ. Билетсене театр кассинче тата интернет урлӑ туянма пулать. Кӑмӑл пуррисем валли ятарлӑ абонементсем те хатӗрленӗ. Мӗн илӗртет-ха хальхи ҫамрӑксене? Компьютер ҫеҫ мар иккен. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Чӑваш Енри паллӑ кинорежиссер Владимир Синяев «Лесом» ятлӑ камит ӳкернӗ. Ӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пахалама ӗлкӗрчӗ. Хулари пурнӑҫ кичем те тунсӑх. Мӗн тумалла? Лида нумай шутласа тӑмасӑр Емельян Пугачев тапхӑрӗнче пытарнӑ мула шырас пирки интернет уҫлӑхӗнче ҫырса пӗлтерет. Кӗске вӑхӑтра ҫичӗ ҫамрӑкран ушкӑн пухӑнать. Яш-кӗрӗм Пӑрачкав районне тухса каять. Вӗсенчен кашни хӑйне евӗрлӗ, анчах пурне те пурнӑҫра хӑйне тупас килни пӗрлештерет. Фильмри ӗҫ-пуҫ Шадриха ялӗ ҫумӗнчи вӑрманта пулса иртет. Унччен пӗр-пӗрне пачах та палламан яш-кӗрӗм часах туслашать. Тӗрлӗ йывӑрлӑха ҫӗнтерет. Вӗҫӗнче вара кашни хӑйне валли тӗрлӗ мул тупать. Пурлӑх мар паллах. Пурнӑҫри тивӗҫе туйса илет. Чылайӑшӗ яла пурӑнма куҫса каять. Хотел, чтобы молодые люди... Ҫамрӑксене гаджетсемпе телефонсенчен пӑрӑнтарас килет. Ытларах ҫутҫанталӑка илӗртес, ҫывӑхлатас килет вӗсене. Унта кашниех хӑйӗншӗн усӑллӑ ӗҫ тупма, ытларах вӑй илме пултарать. Фильмри сӑнарсене Шупашкарти Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнчи вырӑс халӑх театрӗн артисчӗсем калӑплаҫҫӗ. Ҫамрӑксем кинофильм сценарине те ҫырса пулӑшнӑ. Пӗтӗмпе картинӑра 100 ытла ҫын ӳкерӗннӗ. Режиссер камитӑн иккӗмӗш пайне те кӑларас тӗллевлӗ. Халӗ вара кӑсӑклӑ фильма шкул ачисемпе студентсене кӑтартас шухӑшлӑ. Малтанах ӑна вӗрентекенсем хак пачӗҫ. Паянхи фильм мана килӗшрӗ. Хулара пурӑнакан ҫамрӑксем, пӗр-пӗринпе сахал хутшӑнакан ачасем хӑйне май интерес тупса ялти пурнӑҫпа паллашса темелле ӗнтӗ, пӗр-пӗринпе туслашса кайрӗҫ вӗсем ӗнтӗ. Ялти пурнӑҫ ан тӗплентӗр тесессӗн, яла хӑшӗсем ялти пурнӑҫпа интересленсе яла куҫса кайни те тем-ха хальхи вӑхӑтра. Ҫут ҫанталӑка хисеплеме вӗрентме пултарать ку фильм. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Раҫҫейри биатлонистсен пӗрлӗхӗ чи вӑйлӑ спортсменсене палӑртрӗ. Хӗрарӑмсем хушшинче пирӗн ентеш Татьяна Акимова пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Кунсӑр пуҫне тӗнче кубокӗн пӗтӗмӗшле кӑтартӑвӗ тӑрӑх пирӗн ентеш хальлӗхе 16-мӗш. Ҫак пӗлтерӗшлӗ тупӑшусем хыҫҫӑн Татьяна Акимова тӑван тӑрӑхне таврӑнчӗ. Ӑна пысӑк ҫитӗнӳпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Лапсартан тухнӑ тӗнче класлӑ спорт мастерӗ Татьяна Акимова 26-ра, вӗсенчен 20-шне вӑл йӗлтӗр спортне халалланӑ. Вӑл тӑрӑшни кӑлӑха кайманнине пӗтӗм тӗнче курса савӑнчӗ. Иртнӗ сезона журналистсем те, тренерсем те, ахаль ҫынсем те сывламасӑр тенӗ пек сӑнарӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн кӗтмен-туман ҫӗртен Татьяна Акимова чӑваш биатлонисчӗ Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине пӗрремӗш ылтӑн медаль кӳрсе пачӗ. Кам шутланӑ-ха Татьяна Акимова икӗ хут тӗлӗктерсе Дантли Сьюзена иртсе каясса, унсӑр пуҫне Франципе Германи ҫӑлтӑрӗсене хыҫа хӑварасса? Никам та. Анчах та Татьяна Акимова телей кайӑкне хӳринчен шӑпах ҫав вӑхӑтра ярса илет. Кунпа ҫырлахмасть вӑл. Тепӗр кунхинех Чехире иртнӗ тӗнче кубокӗн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗнче вӑл пӑхӑр медаль ҫӗнсе илет. Старта тухиччен эпӗ Шӑнкӑравлап манӑн тренер патне. Вӑл мана наставление парать. И эпӗ шӑнкӑравлап также манӑн упӑшка патне. Вӑл мана питӗ вӑйлӑ пулӑшать. И а также аннене патне. Вӑл мана питӗ поддерживать тӑвать. Ҫав тери сӑпайлӑ, ҫав тери кӑмӑллӑ тата вӑтанчӑк теҫҫӗ чӑваш хӗрӗ пирки федераллӑ каналсенче ӗҫлекен журналистсем тата тренерсем. Чӑнахах та чӑвашсене килӗшӳллӗ сӑпайлӑхпа паянхи ырӑ кӑмӑллӑ сӑмахсене те йышӑнчӗ вӑл. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Атӑлҫи федераци округӗнчи студентсен спорт клубӗсен хушшинче чемпионат иртет. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен 19-мӗш фестивальне халалланӑ. Кунта ҫӗнтернӗ спортсменсем ҫулла Раҫҫей шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче вӑй виҫмелле. Чемпионатӑн университетсем хушшинче тата регионсем хушшинче иртекен тапхӑрӗсем вӗҫленнӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче виҫҫӗмӗш тапхӑр пырать. Унта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 300 ытла ҫамрӑк хутшӑнать. Тӑватӑ кун пыракан тупӑшура ҫамрӑксем хӑйсен пултарулӑхне мини-футбол, сӗтелҫи теннис, волейбол, шахмат тата баскетбол вӑййинче кӑтартма пултарӗҫ. Чемпионата спорта кӑмӑллакансем тата студентсем кӑна хутшӑнма пултараҫҫӗ. Профессиллӗ спортсменсемпе маҫтӑрсене ку ӑмӑртӑва хутшӑнма ирӗк ҫук. Республикӑра спорта аталантарас енӗпе чылай ӗҫленӗшӗн Шупашкарта ҫак пысӑк ӑмӑртӑва ирттерме тивӗҫлӗ пулчӗ тесе палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫакнашкал ӑмӑртусем спортпа туслӑ пулма та, ҫитӗнӳсем патне ӑнтӑлма та вӗрентеҫҫӗ, ҫӗнӗ тус-юлташсем тупма пулӑшаҫҫӗ. Ку эрнери тата тепӗр паллӑ пулӑм. Раҫҫей гвардийӗнче хӗсметре тӑракансем пӗрремӗш хут хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Официаллӑ ӗҫ-пуҫ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. Ҫак тытӑма иртнӗ ҫулхи ака уйӑхӗнче йӗркеленӗччӗ. Унта Шалти ӗҫсен министерствин шалти ҫарӗсем, хӗҫ-пӑшал ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекенсем, СОБР, ОМОН отрячӗсем кӗнӗ. Терроризмпа кӗрешесси, общество хӑрушсӑрлӑхне упрасси вӗсен тӗп тӗллевӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейре ҫамрӑксемшӗн ҫар хӗсметне каймалли тапхӑр пуҫланать. Ӑна йӗркелесе ирттерессишӗн республикӑри ҫар комиссариачӗпе Чӑваш Ен юстици пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви яваплӑ. Хыпар хаҫат Наталья Тимофеева министра редакци тӗпелне чӗннӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки ҫулсенче хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйсен ячӗ-сумӗ ӳссе пырать, ҫамрӑксем кӑмӑлтанах ҫара каяҫҫӗ. Сӑлтавсӑр хӗсметрен тарса ҫӳрекенсен йышӗ вара ҫулсерен чакса пырать. Ҫар тӗсӗсене илес пулсан, кашни иккӗмӗш ҫамрӑк типҫӗр ҫинчи чаҫсене, кашни пиллӗкмӗш каччӑ наци гвардине хӗсмете лекет. Сывлӑх енчен пӑхсан та салтак атти тӑхӑнма юрӑхлисен йышӗ ӳссех пырать. Эпир те сире пурне те ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.